إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah subhanahu wa ta'ala, li wali, li enn alie, li enn kamarad pou bann dimoun ki ena iman, ki ena krwayans, pou bann dimoun ki ena lafwa, pou bann dimoun ki krwar dan le mesaz de Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala, li alie avek zot. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah, li tir so bann alie, so bann ami depi lobskirite, li amenn zot ver lalimier. Li tir bann dimoun depi lobskirite de lignorans, li tir bann dimoun depi lobskirite de lidolatri, e li amenn zot ver lakonesans ki otantik, e li amenn zot ver ladorasion Allah inik, linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa verse, li finn koz konsernan lamitie ki Allah ena, kamaradri ki Allah subhanahu wa ta'ala ena, lalians oubien lalizans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer avek kisannla, tou dimoun ki finn krwar dan Lislam, kouma bizin krwar dan Lislam. Tou dimoun ki finn krwar dan sa Koran, tou dimoun ki finn krwar dan le mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li enn wali pou Allah. Li enn kamarad pou Allah. Li enn alie pou Allah. Me nou, frer an Islam, nou osi lor later, nou ena bann kamarad, nou ena bann alie, nou ena bann pros. Sof ke kantite kamarad ki nou ena, pa tou ki, vedir, pros dan mem, vedir, mem nivo. Ena tre pros avek mwa, ena li pros, ena enn rekonesans, enn relasion, ena enn sign de tel, sa osi se enn relasion. Sak dimoun, nou relasion avek zot li pa parey. Sinon, dan Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, tou bann krwayan, bann awliya. Tou dimoun ki ena iman, zot awliya pou Allah, zot ami pou Allah, zot alie pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me li vre ki Allah subhanahu wa ta'ala, so lamitie avek bann dimoun, li baz lor kwa? Li baz lor lobeisans. Li baz lor kantite ki sa dimoun la finn soumet a Allah. Se pou sa pli gran ami d'Allah kisannla? Se bann mesaze. Se bann mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala. E parmi bann mesaze, pli gran ami d'Allah, se Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le dernie profet. Nou osi parey, nou tou ki asize la, nou pe ekout, vedir, koutba, nou tou, nou relasion avek Allah, si vreman dan nou leker nou ena iman ki sinser, nou ena enn krwayans, nou ena enn lafwa ki vre, de Insan parey kouma nou, me selman avek plis de bann kalite ki pena dan nou. Sa se zot model pou nou. Nou inspire de zot bann aksion, zot bann fason de viv. Me enn profet, se enn profet, enn dimoun normal, se enn dimoun normal. Parey koumsa mem vizavi bann konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kantite ibadat ki nou pou fer, nou pa pou kapav egal sinserite, lamour, lafreyer ki ti ena dan leker bann sahaba pou Allah, e lalezans ki zot ti ena pou Allah, e soumision ki zot ti ena pou Allah, e lamour ki zot ti ena pou Allah e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa parey, zame. Enn dimoun, si gramatin tanto, li fer ibadat Allah, li pa pou kapav vinn nivo sahaba. Se pou sa ki Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu dir, sa bann sahaba la, قوم اختارهم الله لصحبة نبيه. Allah finn swazir zot, sa bann konpagnon la. Vedir, se pa selman, setadir, apepre bann konesans dan sa lepok, dan sa landrwa, pou finalman zot finn vinn bann krwayan, zot finn vinn konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li pa finn koumsa sa. Se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li, li finn swazir kisannla pou ne dan sa plas, dan sa lepok, e kisannla pou zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kouma imam dan li, e zot pou, savedir, siport li dan so travay. Se enn swa depi Allah. Parey kouma Abdullah bin Mas'ud li mem li dir, إن الله نظر في قلوب العباد. Allah li get dan leker bann dimoun, bann esklav. E li finn swazir dan sa bann leker bann ki spesial pou vinn konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir nou, frer an Islam, ni nou pou kapav, malgre tou sakrifis ki nou pou fer, nou pa pou kapav vinn profet, nou pa pou kapav vinn sahaba. Me eski nou pou kapav vinn Allah so ami? Eski nou pou kapav vinn ami d'Allah? Wi. Parski se pa enn kategori an limem sa, se tou krwayan. Kontrerman a sertin bann dimoun ki pe ping-pong, sertin dimoun sa bann wali Allah. Non, tou mizilman wali Allah. Sakenn dapre lobeisans Allah, li pli pros avek li. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala li dir kler dan Koran, plizier plas, الله ولي المتقين. Allah li ami avek bann ki gard so limit, ki pa depas limit d'Allah, ki ena lakrint pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, alor, li ami pou tou dimoun ki ena iman. Osi, frer an Islam e ser an Islam, li inportan pou nou rektifie sertin bann rezonnman ki inn, vedir, inn rantre, ki etranze, sa inn rant dan nou konsepsion islamik, ki pa form parti dan nou konsepsion islamik. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, dan so lavi, finn ena bann mirak, ki nou apel sa mu'jizat. Finn ena bann mirak, ki nou apel li mu'jizat. Ki vedir mu'jizat? Se bann mirak ki Allah fer manifeste dan bann aksion bann profet, ki sa bann mirak la, li vinn enn fason, enn lankourazman, li vinn enn mwayin pou bann dimoun ki ezite, bann dimoun ki mank enn tigit, vedir, enn tigit ankor pou zot amenn iman, sa fer zot, vedir, konvink dan verasite, dan laverite, mesaz bann profet. Mousa alayhi salam ti fer lamer fann an plizier, vedir, koulwar. Lamer, vedir, lao, alor bann pasaz dan lamer, se enn mirak ki personn pa kapav fer. Sa apel sa mu'jiza. Ki bann Zwif, kan zot ti trouv sa, zot konviksion lor Allah ti ogmante. Isa alayhi salam, ki dimoun dir li Zezi, alor ki ti fer li? Li ti relev lemor. Li ti geri bann lepre ki, dan sa lepok, ti inkirab ziska zordi, pena okenn kir, vedir definitif pou bann lepre. Li ti geri zot par poz so lame lor zot. Li ti lev bann dimoun ki mor. Kan dimoun mor, met li dan lakaz, koumsa li vini, li lev li. Li ti tir dimoun andan later, finn anter li. وإذ تخرج الموتى بإذني. Allah subhanahu wa ta'ala dir, تحيي الموتى وتخرج الموتى. De. Enn dimoun ki la, li mor, enn ki dan so kabar. Kouma? Par la permision d'Allah, parski Allah dir, بإذن الله. Par la permision d'Allah subhanahu wa ta'ala, بإذني, par mo permision. Sa se bann mirak, nou apel sa mu'jizat, ki bann dimoun, kan zot trouv sa, zot dir, wi, pa kapav sorsie sa, pa kapav mazisien sa, pa kapav enn dimoun ki pe amenn rol, parski sa ki li finn fer la, li andeor konpreansion dimoun. Fodre ki sa li vinn de lapar d'Allah. Parey koumsa mem, boukou bann profet ki ki koni dan langaz bann Franse, Abraham. Inn ariv li, nou kone so zistwar, ki bann la finn met enn, vedir lafounez, dife, sipa kalite konbien degre, inn zet li ladan, inn arive, li marse, li asize. Dife la gagn lord avek Allah pou pa bril li. Vedir tou bann profet finn vinn ek bann mirak. Tou bann profet finn vinn ek bann mirak. Ki sa bann mirak la, so rezon det, sete de, vedir, fer dimoun konvink dan zot mesaz. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn vinn ek bann mirak. Parmi bann mirak, se ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti fer lalinn diviz an de, san okenn ilizion. San okenn ilizion, ti ena bann moushrikin dan Makka, ti fer zot debout dan dezer, koste avek enn montagn, li ti fer so lame, enn parti lalinn ti al sa kote montagn, enn parti lalinn ti al sa kote montagn. Bann ki temwagne, zot iman finn ogmante, e koumsa ena boukou bann mirak ki bann profet fer. Ki nou apel sa? Nou apel sa mu'jiza. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li fer osi bann mirak manifeste dan lavi bann dimoun normal. Kan nou pe dir normal, vedir bann dimoun ki vreman zot relasion avek Allah. Kan nou pe dir dimoun normal, ni enn profet, ni enn sahaba. Ki bann dimoun normal, de par zot relasion avek Allah, Allah li kapav fer sertin bann faver pou zot. Li donn zot sa ki anvi, parski Allah li anvi. Sa ki anvi, li fer. Parey noumem dan Lislam, parfwa, enn dimoun li fer nou kontan, nou rekonpans li. Malgre, par exanp, mo enn travayer, nou pey li, par exanp, mo pey li 10 000 roupi par mwa. Me parfwa, arive li fer mo leker kontan, mo donn li enn ti kado anplis. Sa li imin sa. Abe Allah subhanahu wa ta'ala, li pli ena gratitid, rekonesans ki nou. Parfwa arive dan lavi bann dimoun normal, bann imin normal ki pa profet, ki pa mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala, alor Allah, li fer bann mirak manifeste dan zot lavi. Me pou ki rezon? Bann profet, mirak ti manifeste pou ki sa vinn enn prev de zot profesi. Me sa bann dimoun normal, kan Allah fer mirak manifeste dan zot lavi, se selman pou donn zot konviksion e pou rekonpans zot. Pou rekonfort zot, pou rekonpans zot, pou, vedir, fer zot konpran ki vreman zot lor le drwa semin, kontign persevere, parski Allah, li pa atann paradi pou rekonpans dimoun. Konbien dimoun finn gagn bann mirak dan zot lavi? Parmi bann sahaba, Omar bin Khattab radiyallahu anhu ti mont lor minbar dan Madina, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, stratezi lager, Khalid inn ale so larme fer lager kont bann Pers. Alor, Omar bin Khattab, li trouv danze, li trouv piez ki pe al, bann pe rantre, pena portab, pena nanye. Omar bin Khattab mont lor minbar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li adres laparol a Khalid bin Walid. Khalid bin Walid tande, me selman par ki? Par permision Allah. Par permision Allah. Konbien bann evennman inn pase dan lepok bann sahaba, kot bann dimoun inn trouv bann mirak, zot ti container ki ti ena mantek, ki kan ranpli, li kapav servi 2 zour. Bay la pe servi, inn ariv 2 semenn, 3 semenn, 1 mwa, li ankor ranpli. Par kiriozite, li ouver, li tcheke. Finalman, li sek. Alor, kan li vinn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si to pa ti fer founer, sa ti pou reste ziska yawm al-qiyama. Sa se enn bann kiksoz ki inn arive dan lavi, vedir bann sahaba. Ena bann sahaba, par exanp, zot ti pe lir Koran, vedir omilie lanwit, hadis Bukhari, kot li finn trouv so seval pe azite, kone bann Arab lontan, ou kapav sa dir dokimante lor la lor internet, zot ti pe gard zot seval parey kouma dimoun parmi nou gard sat. Sat dan lakaz, vinn lor lili, res partou dan lakaz. Zot seval ti sitan, vedir ti sitan drese, ti ena enn relasion extraordiner ant bann Arab e zot seval. Se pou sa seval Arab, se enn seval tre partikilie sa. Enn seval ki, zordi si enn seval pe galoupe koumsa, li trouv enn presipis laba, li pez enn frin, apre li dan presipis, li res lao. Me enn seval Arab, non. Ou fer li sot dan presipis, li sot ansam, sitan sa relasion, sa bond ki ti ena ant sa lien ki ti ena ant Arab la avek so seval, ti extraordiner. Alor, anba latant, ti ena so seval, li ti pe dan qiyam al-layl, ti pe lir Koran. So ti papa ti koste kot sa seval, kan li finn trouv seval la, li koumans efreye, li per. Alor li dir, "Mo finn pran mo zanfan, kan mo finn trouv enn bann kreatir ki selman trouv lalimier. Mo trouv lalimier desann. E kan mo trouv li koumsa, li reparti, li remont lao." Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn dir li, li dir li, "Tilka as-sakina." Se enn kreatir ki apel sakina. Li desann kan sertin dimoun lir Koran. Alor, zot lektir pa parey nou lektir. Koumsa, ena boukou bann mirak ki inn pase dan lepok, dan lavi de bann sahaba. Plizier ankor. Kouma bann sahaba ti al ver lakonpagni danzere. Bann sahaba ti mont lor bann pie, ti adres laparol avek bann zanimo sorti eparpiye landrwa. Par permision Allah, se pa mirak la, se pa enn pwisans ki ena dan sahaba la, sa. Se faver Allah lor zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot par bann kiksoz extraordiner. Alor, sa se bann mirak ki bann oulama apel sa karama. Karama, se enn mirak, ikram. Ou kone ikram, zenerozite. Alor, karama vedir par Allah so zenerozite, li ena anvi rekonpans so kreatir lor later mem. Li pa anvi atann ar, li anvi donn enn parti anba osi. Alor, Allah donn li, apel sa karama, seki Allah li donn bann dimoun sertin bann kado. Nou tou, Allah donn nou bann kado, me selman nou lizie aveg. Nou ena aret get avek le regar spiritiel. Nou toultan ekout materielman, nou trouv materielman, nou rezonn materielman. Si nou ti ouver nou lizie spiritiel, nou ti pou trouv konbien mirak Allah fer dan nou lavi. Si nou ti ouver sa zorey, nou ekout spiritiel, nou ekout laverite. Nou pa ekout son, nou ekout laverite. Nou anvi trouv sign Allah, nou anvi rezone trouv grander Allah subhanahu wa ta'ala, alor nou ti pou trouv bann kiksoz ki zordi nou pa pe trouve parski nou pa anvi trouve. Kan nou ariv dan Lislam, kouma nou fer sa lexperyans, kot linposib, pena okenn posibilite ki enn vinn de, me selman ou lev lame avek Allah, instantaneman ou trouv li. Konbien bann lexperyans ou fer dan ou lavi, petet ou pa'nn realize. Konbien kiksoz, desizion ki tourn dan ou faver par enn lev lame, ou lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman nou pa le trouv Allah so bann rekonpans ki li rekonpans nou lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn mizilman, frer an Islam, enn mizilman, ser an Islam, ki nou mizilman, nou krwar dan mirak ki Allah li fer atraver bann dimoun, atraver bann profet, e nou krwar dan karama, dan mirak ki Allah fer pou bann dimoun normal kouma nou, ki nou apel karamatul awliya. Bann ami pros Allah, Allah fer bann mirak dan zot lavi, pase pou, vedir, konsolid zot krwayans, pou soulaz zot. Alor sa, nou pa denie sa. Sa se aqida Ahlus Sunnati wal Jama'a. Fer diferans ant Sunnat Jamaat e aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. Pou nou fer zistis dan Lislam, enn konfizion dan lespri dimoun. Nou tann bann tawhid avek bann Sunnat Jamaat. Ahlus Sunna, enn tawhid pa neseser enn Ahlus Sunna. E enn Sunnat Jamaat pa neseser enn Ahlus Sunna. Ahlus Sunna se kwa? Boukou dimoun pe dir tawhid, me selman pena nanye li Ahlus Sunna dan li, pe pa Ahlus Sunna li. Parski bann dimoun ki pe dir zot tawhid, ki vedir tawhid pou zot? Par tawhid pou zot vedir pa fer khatam mawloud, pa ador enn lot apar Allah. Abe Lislam pa ret la mem sa. Lakrwayans, lafwa, lideolozi, pa rezim dan sa trwa zafer la sa. Alor, ou kapav pe dir ou tawhid, ou pe tap lestoma, ou pe fons ou lestoma, sinon ou pe bos. Ki mo tawhid, mwa, mo tawhid. Ou mazinn ou pe mete tawhid, me selman, devan Allah, ou enn egare. Devan Allah, ou pena okenn valer. Kifer? Parski Lislam, li tre sinp, li rezim an de kiksoz. Koran ek Sunna. Koran, laparol d'Allah ki ena 114 sapit ladan. Ena plis ki 500 paz, ena plis ki 6000 verse, ena Koran, ena Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou pe dir Ahlus Sunna, se bann dimoun ki konform zot avek sa ki ena dan Koran e sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn zot, kouma bann sahaba finn konpran. Parski si nou donn sakenn enn Koran la, sakenn pou konpran dapre nivo so lintelizans. Sa bann la inn fer siziem trwa fwa. Lot la inn pas konmsa, lot la lorea, lot la enn medsin, lot la enn inzenier, lot la enn jahil. Sakenn pou konpran dapre so nivo. Ena pou konpran par lao, ena pou konpran lamwatie, ena pou konpran out of context. Be, se pou sa ki, kan nou pe dir Ahlus Sunna, bann Ahlus Sunna se bann dimoun ki zot din baz lor sa konteni ki ena dan sa Koran, sa 114 وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Kan mo bann esklav pe demann twa, o profet, sa verse la, Allah pe koz avek le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan mo bann esklav demann apropo de mwa, dir zot ki mo pros e mo reponn zot lapel. Ki vedir ki Allah li pa sanz so lalwa, ki nou kreatir ki feb, ki ena erer, ki ena defo, dan nou maler, nou bizin kriye Allah. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe montre, فاعلم أنه لا إله إلا هو فاستغفر لذنبك. Pena okenn ilah, pena okenn divinite andeor Allah ki vre. Alor demann Allah pardon. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ادعوا الله مخلصين له الدين. Invok Allah, ador Allah sinserman. ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Selwi ki anvi zwenn Allah, ki li fer bann bon aksion, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Napa asosie personn dan ibadat. E pli gran ibadat se kwa? Se invokasion. Demann. Pli gran ibadat ki sa fer. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, الدعاء هو العبادة. Dua, invokasion, se samem ladorasion, pa sa. Dan swalat, sa ki nou fer, nou invok Allah. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki kan nou pe invoke, invok selman li. Napa partaz dan linvokasion ant li avek enn lot, apar Allah. Allah pe dir, أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. Kisannla dan moman difikilte? Adres a nou. Ekout sa verse. أمن يجيب المضطر. Kisannla pou reponn kelkenn ki an detres? ويكشف السوء. E li pou tir ou dan ou bann difikilte, dan ou bann problem. ويجعلكم خلفاء الأرض. E li fer ou gagn lotorite lor later. أإله مع الله. Eski ena enn lot apar Allah? Eski ena enn lot divinite ki kapav fer sa apar Allah? Vedir ki Allah, mem dan ou detres, ou napa gagn drwa kriye personn exsepte Allah. Koran ranpli avek bann komannman ki nou napa gagn drwa invok personn exsepte Allah. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hadis raporte par Tirmidhi, li pe deplase lor so bourik. Deryer li ena so ti kouzin, Ibn Abbas. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam get li, dir, "Ya ghulam, o garson." Ti garson 7 an dir, "Labbayk ya Rasulallah," sallallahu alayhi wa sallam, "Prezan wi, mo pe ekout ou la." "إذا سألت فاسأل الله." Kan to ena pou demande, فاسأل الله, demann avek Allah. وإذا استعنت فاستعن بالله. Kan to ena pou sers ed, sers ed selman avek Allah. واعلم، احفظ الله يحفظك. Observ lobeisans Allah, Allah pou protez twa. احفظ الله تجده تجاهك. Observ lobeisans Allah, ninport kan, Allah pou la pou twa. Li pou ed twa. واعلم, get enn parol, enn profet avek enn ti zanfan. Enorm sa parol. Me selman sa zanfan bizin kone, depi so laz tann, li bizin kone ki, kan li pe kriye, li kriye dan so detres, li kriye selman Allah. واعلم, kone ti garson, لو اجتمعت الإنس والجن, si djinn e insan, imin, zot ansam, على أن ينفعوك بشيء, pou profit twa avek kelke soz, enn ti zafer, لم ينفعوك بشيء إلا بشيء قد كتبه الله لك. Zot napa pou kapav benefisie twa enn ti bout anplis, exsepte sa ki Allah inn ekrir pou twa. ولو اجتمعوا, si bann djinn ek bann imin ti zwenn ansam pou fer twa ditor, لم يضروك بشيء, zot pa pou kapav fer twa enn ditor anplis, إلا بشيء قد كتبه الله عليك, exsepte sa ki fini ekrir pou ariv twa, samem pou arive. Pena ni anplis, ni anmwins, e tousala vinn depi الله رب العالمين. Get sa hadis ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Donk, ni dan Koran, pa montre nou parski Biden inn fer mirak, oubien X inn fer mirak, Y inn fer mirak, vedir nou bizin fer li vinn enn bondie, oubien nou fer li vinn enn pon ant nou avek Allah. Dan Lislam, pa montre dir nou, alor, res trankil, vedir li pa ouver laport ankor pou les dimoun, vedir depann lor limem. Tou dimoun bizin depann lor limem, ant li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Tan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti parmi bann sahaba, alor bann la parfwa, zot ti pe profit lokazion, "Ya Rasulallah, dir Allah fer dwa pou nou, pou ki ariv nou tel, tel, tel bienfe, pou ki lapli tonbe, pou et cetera." Parey kouma nou osi nou fer. Kan nou malad, nou mama, ma, fer dwa pou mwa, mo malad, ma, mo ena tel demars, fer dwa pou mwa, Imam Sab, mo ena difikilte, fer dwa pou mwa. Pena okenn problem laba. Ki fer? Parski ou pe dir dimoun la fer dwa devan Allah, se enn relasion ant li avek Allah. Ou pa pe dir, "O Allah, par benediksion imam, fer mwa gagn sa." Sa pa gagn drwa sa. "O Allah, par benediksion mo mama, fer mwa gagn sa." Pa finn ena sa. Mo gagn drwa dir, "Ma, fer dwa pou mwa." Alor li, kan li pe fer, mama la pe dir, "Ya Allah, fer mo zanfan pase." Se enn relasion ant li direk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis Bukhari. Omar bin Khattab radiyallahu anhu, li dir ki dan lepok lasesres, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti avek zot fizikman, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fizikman ti avek zot, Omar radiyallahu anhu dir koumsa, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti avek nou, nou ti pe demann, nou ti pe dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, demann Allah ki lapli tonbe pou nou." Nou ti pe dir amin. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe lev so lame lor minbar. Li ti pe, "Allahumma munazzil al-ghayth wa mujri as-sahab, amtir alayna." O Allah, seli ki desann lapli, ki fer bann niaz bouze, desann lapli lor nou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer dwa, bann sahaba ti pe dir amin. Me Omar kontigne, li dir, hadis Bukhari, li dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nepli parmi nou aster. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nepli parmi nou aster. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fini kit sa dunya. Aster, nou dir so tiatia fer dwa pou nou. Eski tiatia la pli meyer ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Bien sir ke non. Me ki fer? Parski le prinsip se ki kan dimoun vivan, nou dir li fer dwa pou mwa. Kan li mor, kan li kit dunya, li ale, nou, nou kontign relasion ant nou avek Allah. Se pou sa ki Abu Bakr radiyallahu anhu, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kit dunya, li ale, dimoun pe panike. Ki li finn dir lor minbar? Abu Bakr mont lor minbar, li dir bann sahaba, "Man kana ya'budu Muhammadan," seli ki ti pe ador Muhammad, "fa inna Muhammadan qad mat." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li deklar li mor, li finn al kot Allah. "Wa man kana ya'budu Allah," seli ki ti pe ador Allah, "fa inna Allah hayyun la yamut." Seli ki ti pe ador Allah, kone ki Allah li vivan, li pa mor. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti la, zot benefisie ar li, alhamdulillah, li retourn kot so Kreater, lavi kontigne ant mwa avek mo Kreater, relasion la li la. Zordi, pou Islam, nou relasion li direk ant nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, pena dan Koran, ni dan hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, okenn plas ki dir ki kan dimoun fer mirak, met li nivo divinite. Okontrer, sa ki ena dan hadis pli grav, sa ki menas ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer, pou ki bann dimoun ki pe fer enn kiksoz parey, kan enn mirak inn surveni, inn arive dan lavi enn dimoun, inn fer li vinn enn ti bondie, inn fer li vinn enn bondie indepandan. Kan ou trouv bann madam, bann misie ki pena laservel, al galoup deryer sa bann tom, kriye, ki ou pe fer, li pe kriye, "Dada, non! Dada, pa dadi, dadi, pa dada," ki lezot kelke nom, pe kriye, depi kriye la. Ziska tel pwin, sa derapaz, ziska ki ena parmi zot dir, sa dir ou, kan ou kit Islam, enn bout, akoz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa pa mwa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kit zot lor lekleraz. So lobskirite osi kler ki so lazourne. Seli ki pou zis avans enn tigit, destriksion pe atann li. Samem ki inn ariv so bann dimoun. Inn onor bann awliya, bann dimoun ki Allah finn fer faver lor zot par bann mirak. Inn onor zot enn ti bout anplis, me destriksion alafin, ki sa bann dimoun ki arive zot dir, kan ou dan difikilte, kan ou kriye Allah, Allah pa reponn, kan ou kriye Dada, kan ou kriye Dadi, alor ou fer dir ou bann difikilte. Al lor internet, al lir, al get bann recording, al get bann, kan dimoun, petet inn krwar de sa kalite, sa ki kosa, kan ou kriye Allah, ou pa pou gagn nanye, ou pa pou bien, ou pa pou et sove. Kan ou kriye Dada, Dada pir, pir Dada, Dada ki Allah pou et sove, Dada, Dada pou vinn sa pou. Me Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Koran, mo frer. Amman yujibul Bondie finn montre dan Koran? Eski Lislam ki'nn ansegne par Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou sa, zordi mem nou bizin pratik li. Obligatwar lor nou. Li obligatwar lor nou pou swiv Allah avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li pa enn kestion de partizanri sa, mo frer. Li pa enn kestion ki nou, nou bann ki kont, vedir ladwa dimoun mor. Li pa enn kiksoz ki bann la kont nou, nou kont zot. Li enn kestion de prinsip. Si existe, bizin fer. Si existe, si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir fer li, bizin fer. Si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn montre nou sa, le model se Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pre pou kit dunya pou ale, ki'nn apel li lamor, ki boukou dimoun pou al ofans Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam par lemo lamor. Allah pe dir, "Innaka mayyitun." Allah pe dir, "O profet, to enn mortel." Ki vedir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou al dan lodela, li bizin so rouh depar, vedir sorti depi sa lekor pou al dan lodela. Pena okenn kiksoz de fason denigre ladan. Afa in mata aw qutil, si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mor oubien asasine, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn koz sa pou ofans personn, li. Se laverite, nesans, eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn ne? Inn ne. Alor tou dimoun ki ne, zot mor, zot inn al kot Allah, zot pe viv ladan, nou krwar ladan. Nou krwar ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe viv. Nou krwar ki bann awliya vivan. Me selman enn lavi ki pa parey kouma lavi lor later. Enn lavi dan barzakh ki ena so realite. Kouma dir, inshallah, demin kan nou pou mor, nou pou al viv pou le meyer oubien pou le pir dan barzakh. Swa nou pou gagn problem, swa nou pou gagn, vedir faver par seki nou finn fer lor later. Nou pou al viv dan axirat, nou pou al viv dan jannat, oubien nou pou al viv dan lanfer. Alor, pena okenn problem lor la. Bann awliya, zot vivan, hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, bann shuhada, kot zot ete la? Bann shahid, bann ki mor dan le santie de batay, hadis ki raporte par Muslim, kot zot ete? Zot rouh, zot lavi, dan bann zwazo ver, kouler ver dan paradi. Nek problem, nou pena nanye ar sa. Kestion la li sinp, bay. Eski Allah finn dir, venez a bann dimoun ki nou apel zot wali, ziska kriye li Dada Pir avek kriye Allah? Eski sa Islam ki montre? Kriye Dadi, kriye Dada, oubien Islam ki dir, ou ekout parol Allah subhanahu wa ta'ala, me seki pli explisit, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pre pou kit sa dunya, li dir, "Maudits sont les Juifs et les chrétiens." Maudits. Allah so Nabi sallallahu alayhi wa sallam pe modi zot. Kifer, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Aisha radiyallahu anha finn kestione kifer. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir ki zot modi, parski zot finn pran, ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Zot finn pran bann kabar, bann tom de zot bann profet kom bann lie pou prosterne. Kan ou trouv dan bann plas kot pe vener bann awliya, sipozeman awliya, alor kan ou trouv ki kantite sizda sa bay la fer, petet par zour li pa'nn prosterne koumsa pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kantite li fer so fron, li gratign so fron, li imilie limem vizavi enn mortel ki Allah tousel kone si pa vreman enn wali sa. Sa kantite la, so lamwatie li pa'nn prosterne pou Allah. Keski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir? Modi sa bann dimoun, bann Zwif e kretien, zot finn fer prosternasion pou zot profet andeor Allah. Alor, dan Lislam, ki meyer? Wali Allah oubien profet? Me si profet ki meyer, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn anpes met enn plas pou al prosterne, pou gagn benediksion avek sa bann profet. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donn lord Khalid ibn Walid ver lafin mision Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki sa lord, frer? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan nou fer nou kabar, kan nou pe anter nou frer, nou bann ser ki mor, konbien oter nou bizin met sa kabar? Enn pie, vedir nou fer enn ti oter later, pou ki dimoun kone ladan enn tom. Eski nou gagn drwa konstrir enn ti lakaz, enn ti darga, enn ti konstriksion lor sa kabar? Muhammad zot. Me eski sa pe kontan? Ou pe bazine, ou pe blefe. Parey koumsa, mo kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ala so gidans, ala so lalwa ki li dir, napa zame fer enn konstriksion lor enn kabar, e pa fer konfizion ant sa avek Masjid Nabawi. Masjid Nabawi, dan lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok bann sahaba, dan lepok bann tabi'in, ti enn kabar dan lasam de Aisha radiyallahu anha. Ki fer? Pa konstrir kiksoz dan so kabar. Parski dan lalwa bann anbiya, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, nou bann profet, kot nou mor, bizin anter nou laba mem. Kot sa li mor? Li mor dan lasam de Aisha radiyallahu anha, so epouz. Ale, nou anter li laba mem. Me kouma zordi, li finn vinn dan Masjid Nabawi, li finn vinn, kouma dir, enn zar, vedir de konstriksion, vedir spesifik, seki sa inn vini fek la sa. 5 siek a 6 siek de sela, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so kabar finn rant dan masjid pou enn rezon valab oubien valab, sa listwar ki pou al desid sa, ti bizin expand masjid, ti bizin grandi masjid, pa finn ena lezot opsion. Eski bien fer, pa bien fer, zistwar inn fini, parski fini rant dan masjid. Alor sa, sete pa instriksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lord seki bizin plati tou kabar ki finn monte, sa se rekomandasion di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou, Allah li vivan, li la 24 er lor 24, so laport ouver, selwi ki tap laport Allah, li pou gagn sa ki li merite. Selwi ki pa tap laport Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin li. أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Allah pe dir, hadis qudsi, أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Mo lwin, mo disosie mwa avek tou form dasosiasion. Selwi ki asosie kelkin avek mwa, mo kit so asosie e mo kit sa kiksoz ki li pe fer la pou so asosie, parski Allah li pir, Allah li lwin de tou bann inpirte, Allah li pa toler lasosiasion avek li. Alor din la li kler, se Koran, se Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor se sa din bann Ahlus Sunna, bann zan ki pe swiv la Sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn explik sa Koran, parey kouma li finn viv, parey kouma sa bann kalif finn viv, parey kouma sahaba ki finn viv, se sa din Allah ki lor la ki frer an Islam nou bizin al zwenn Allah, e apar sa, nou pena okenn garanti opre d'Allah. Alor le swa, vedir dan ou lame, frer an Islam, ou desizion, Koran, Sunna, oubien sa ki dimoun dir. Koran, Sunna, oubien sa ki konpran dimoun dir mwa. Koran, Sunna, oubien sa ki Niazi pe fer mwa konpran. Koran li kler, Sunna li kler, ou semin li fini trase. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala gid nou, اهدنا الصراط المستقيم, gid nou dan le drwa semin, صراط الذين أنعمت عليهم, le semin ki to faver finn verse lor zot, غير المغضوب عليهم, e non pa bann ki merit koler, ولا الضالين, e ni bann ki egare. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.